Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Хицауады рабадты ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд 2024 азы паддзахадон бюджетмӕ. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Эрцъу-Синагуры фӕндаджы цалцӕггӕнӕн куыстыты радон этап. Куыст куыд цӕуы, уый федта хицауады сӕрдар Джуссойты Константин. Уӕрӕсейы скондмӕ Ирыстоны бацыдыл 250 азы цы хӕсты цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд зонадон конференци. Хицауады сӕрдар Джуссойты Константины къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд хицауады ӕмбырд. Йӕ хайадисджытӕ сразы сты ацы азы паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыныл. Финансты министр бамбарын кодта ивындзинӕдты бындур. Уымӕй дарддӕр ма финансон фӕрӕзтӕ рахицӕнгонд ӕрцыдысты Цхинвалы цӕрӕгӕн, кӕцыйӕн йӕ исад басыгъд зынгсирвӕзты фӕстиуӕгӕн. Абоны рабадты хицауады уӕнгтӕ фиппаинӕгтӕ бахастой 2024 азы паддзахадон бюджеты фӕдыл закъонмӕ. Финансты министр Тадтаты Дзамболат бамбарын кодта, зӕгъгӕ, ацы хъуыддаг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у паддзахадон бюджеты хӕрдзты хай чысыл фӕивыны фӕдыл суагъӕ баххӕст кӕныны тыххӕй, кӕцы бафыст ӕрцыд 2021-ӕм 2025 азты Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл паддзахадон программӕ ӕххӕст кӕныны фӕдыл Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн бафысгӕ бадзырд адарддӕр кӕныны нысанӕн. Вопрос протокола касается в части доведения средних заработных плат некоторых категорий работников Республики Южная Осетия. Второе. Необходимостью корректировки объема ассигнований по отдельным статьям бюджета по главным распорядителям бюджетных средств и необходимостью перераспределения бюджета между направлениями расходов в рамках утвержденных бюджетных ассигнований по предложениям главных распорядителей бюджетных средств. Исходя из предлагаемых поправок в новой редакции, расходная часть государственного бюджета составит 9 миллиардов 558 миллионов рублей. Уымӕй уӕлдай ма хицауады уӕнгтӕ растыл банымадтой 2024 азы социалон фонды бюджеты фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл уынаффӕйы проект дӕр. Проект обусловлен необходимостью обеспечения сбалансированности бюджета Социального фонда Республики Южная Осетия, подготовлен в продолжение и корреспондирует с поправками, которые мы сегодня выносим. Предлагаем внести в государственный бюджет Республики Южная Осетия. Кроме того, скажем так, производятся небольшие корректировки по отдельным социальным выплатам, по некоторым из которых наблюдается экономия, и ряд других небольших перебросок в рамках бюджета. Уый фӕстӕ ма хицауады уӕнгтӕ ӕркастысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг пенсион страх кӕныны къабазы сӕрмагонд хыгъды фӕдыл статьямӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл фарстмӕ дӕр. Проект разработан в целях обеспечения своевременного предоставления всей необходимой документации в Социальный фонд Республики Южная Осетия для своевременного назначения пенсий для граждан Республики Южная Осетия. В настоящее время периодически наблюдаются, когда органы, ну, страхователи, это и государственные органы, и коммерческие организации, задерживают предоставление соответствующих документов. Это касается и стажа работы, и прочего. Из-за этого периодически бывают задержки. Для обеспечения своевременности как раз разработан данный проект. Хицауады рабадты ма сфидар кодтой 2024 азы ӕртыккӕгӕм кварталы адӕмы сӕйраг социалон-демографион къордтӕм гӕсгӕ цӕрынӕн иууыл къаддӕрӕй цас хъӕуы, уыцы нымӕц. Соответствующая величина составила 17 846 рублей, в том числе по социально-демографическим группам населения. Это трудоспособное население 19 126 рублей, пенсионеры 14 520 рублей, дети 18 772 рубля. Для справки, величина прожиточного минимума за второй квартал 2024 года составлял 17 568 рублей, в том числе по социально-демографическим группам населения это трудоспособное население 18 822 рубля, пенсионеры 14 274 рубля и дети 18 520 рублей. Хицауады уӕнгтӕ ма рахастой фӕндон, цӕмӕй хицауады фӕсауӕрцон фондӕй фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕной ацы аз апрелы мӕйы Цхинвалы йӕ хӕдзар ӕмӕ исад кӕмӕн басыгъд, уыцы цӕрӕгӕн баххуыс кӕныны нысанӕн. Плитиана Медойты Ренат, информацион рауагъд Абон. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты дарддӕр арӕзт цӕуы Эрцъо-Синагуры фӕндаг. Ныридӕгӕн фӕндагӕй асфальтгонд ӕрцыд 8 километры дӕрддзӕг. Цӕттӕ кӕнынц иннӕ хай дӕр. Куыстытӕ федта хицауады сӕрдар Джуссойты Константин. Автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитет кӕронмӕ фӕцис Эрцъо-Синагурмӕ фӕндаджы хайӕ 2024-ӕм азы нывӕзтмӕ хаст цы куыстытӕ ӕрцыд, уыдон иууылдӕр. Объект абон бабӕрӕг кодта хицауады сӕргълӕууӕг Джуссойты Константин. Фӕндаджы дӕрддзӕг у 2 километры. Ныридӕгӕн дзы сарӕзтой 8 километры, ӕвӕрд ыл ӕрцыд асфальт дӕр. Сколько километров у вас асфальтного У нас уложено сейчас 8 километров, остается 1800 метров. И плюс еще... План этого года, да? Да. И плюс еще подготовка мостов под асфальт. С подготовкой у нас сейчас проблемы, погодные условия не позволяют нам. Фӕндаджы уӕрхад у 7 метры онг. Уӕлдай хуыздӕр кусынц фӕндаджы змӕлынады ӕдасдзинады ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕныныл. Цъыфы зӕйтӕ рацӕуыны бынӕттӕ фидаргонд цӕуынц бетонгонд къултӕй. Арӕзтадон объектмӕ ӕрбаластой ӕрмӕджытӕ, сӕвӕрдтой зӕххы бын донуадзӕн системӕ дӕр. Ну, водоотведение они сделали все, практически я вот специально смотрел, то, что вот они, где вода собирается, у них все есть. Вот на этом участке, то, что, о чем мы говорили, вот я не знаю, там какое решение. Мы на гонка Надо внутрь войти туда и укрепить его маленькими стенками. По-другому никак, потому что там на самом деле вот проблемный участок, да. Дыууӕ ног хиды арӕзтады сты фӕуынхъус ӕмӕ ма ноджы дыууӕ зӕронд хиды ӕрцыдысты цалцӕг. Хидтӕ нын иууылдӕр фесты сӕ подготовкӕйӕн, уже погода нӕ позволят кӕнын, уже уазал. Сӕмӕй сын сӕ основаны бацӕттӕ кӕнӕм, сӕ асфальт кӕнӕм. На, уыдон дӕр иннӕ азмӕ хӕссы. Фӕндагыл цӕуы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Эрцъо-Синагуры фӕндаджы арӕзтад цӕуы 2021-ӕм, 2025-ӕм азты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Астӕккӕ кусӕм, нӕ трубатӕ куыст фестӕм, трубатӕ сӕвӕрдтам иууылдӕр, сӕрибар сыстӕм. Ерын нын мӕнӕ нӕ подсыпка баззадис ма нын джиугӕ 2 километр, фидар фӕуджыстӕм. Ащазнан еще запланирован уыдоннӕн шофашы хӕст кӕнын иууылдӕр. Дыккаг къахдзӕф та асфальты фӕлтӕр сывӕрын, тӕссаг бынӕтты фӕндагон нысӕнттӕ ӕмӕ былгӕрӕтты бетонтӕ сывӕрын. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы цӕрӕнуатон эксплуатацион къанторӕйы кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой муниципалон хӕдзӕртты цыхцырджытӕ сыгъдӕг ӕмӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Кӕцытӕ нал бӕззынц, уыдон та ивынц ногтӕй. Ивынц ма мит уромӕнтӕ дӕр. Ныридӕгӕн коммуналон лӕггӕдты кусджытӕ кусынц Джиоты Аланы проспекты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕй сӕ иуы. Уым куыстытӕ кӕронмӕ куы фӕуой, уӕд дарддӕр та ахиздзысты БАМы микрорайонмӕ. Ацы фӕдыздӕхты куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн цадӕггай, цалынмӕ боныгъӕдтӕ хорз уой, уӕдмӕ, банысан кодта горӕт Цхинвалы администрацийы цӕрӕнуатон эксплуатацион къанторӕйы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Биазырты Анатоли. Зӕгъгӕ, сӕм арӕх ӕрбахатынц бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр, уӕлдай ранымайгӕ проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕнынмӕ. Къуырийы бӕрц кусӕм, мӕнӕн боныгъӕд куыд уавӕр куыд дӕтты, афтӕ. Уый размӕ бакуыстам Героев 13, ну, Героев уынгыл, Ӕвсы районы, Сталины уынгыл, Октябрьский уынгыл. Ныртӕккӕ та мӕнӕ ацы бынаты кусӕм, ацы районы. Желобтӕ кӕм уыдысты хӕлд, уыдон сарӕзтам. Уӕртӕ ма ЖИС снегодержательтӕ кӕмдӕртӕ сух кӕнынц, уыдон дӕр бакӕндзыстӕм. Мӕ водосточный труба, да, ну, обычный куыстытӕ кӕнын, обычно куыстытӕ. Ис ма же суховой та кӕй хонынц, уыдонӕн дӕр сӕ ӕфсӕйнаг сӕ жестытӕ рахауын байдайынц ӕмӕ уыдон дӕр бакӕнын байдайынц. Зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд конференци. Докладтӕ арӕзт ӕрцыд Ирыстон ӕмӕ ирон адӕмы истори ӕмӕ фидӕны тыххӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй юбилейон майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты сгуыхт ахуыргӕндтӕ. Ирыстон Уӕрӕсейы скондмӕ куы бацыд, ууыл 205 азы цы хӕсты цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд зонадон конференци. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны зонадон архайджытӕ ӕрдзырдтой ивгъуыд историйыл, абоны уавӕр ӕмӕ республикӕйы фидӕны фӕдыл. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта ӕмӕ сын арфӕ ракодта зонадон уагдоны директор Гаглойты Роберт. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы номӕй Хуссар Ирыстоны Фыдыбӕстӕйон хӕсты адӕмы уӕлахизыл 15 азы цы хӕсты цытӕн майдантӕй схорзӕхджын кодта Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕндты Дзугаты Къоста, Дзаттиаты Руслан ӕмӕ Хъуылымбегты Роберты. Дзугаев Коста Георгиевич награжден медалью за знаменование 130-летия свободы Отечественной войны народа Южной Осетии. Уый фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодтой докладтӕ чи бацӕттӕ кодта, уыдон. Сӕйраджыдӕр дзырд цыд Ирыстоны историйы хицӕн аспектты фӕдыл, афтӕ ма Хуссар Ирыстоны райрӕзты перспективӕты фӕдыл дӕр. Историон зонады доктор Дзиццойты Валери йӕ доклады ӕрдзырдта иуӕй-иу историон фактты интерпретацийы рӕстдзинад ӕмӕ объективондзинады темӕйы фӕдыл. А задача историка, если он действительно историк, если он действительно исследователь, он должен писать, ну если не абсолютно точно, не абсолютно правдиво, то хотя бы правдоподобно должен писать, а не фантазировать. Дзугаты Къоста ӕрдзырдта нӕ бӕстӕйы фидӕн куыд уыны, уый фӕдыл. Куыд бирӕ ӕнусты размӕ, афтӕ ныр дӕр мах сӕйрагдӕр нымайӕм Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуын, банысан кодта уый. В этом контексте нам надо глубоко, основательно, вновь и вновь переосмыслить наше сегодняшнее положение и все же прийти к некоему национальному консенсусу о том, что делать. Мое мнение об этом вы хорошо знаете, оно было и остается неизменным. Я считаю, что только воссоединение в составе России является закрывающим решением для обеспечения нашей безопасности и приемлемого для нас будущего. Кӕронбӕттӕны Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар банысан кодта, ӕнӕмӕнгӕйдӕр кӕй хъӕуы республикӕйы стабилондзинад бахъахъхъӕнын. Мах тырнӕм Уӕрӕсе ӕмӕ Белоруссиимӕ ноджы ӕнгомдӕр ӕмкуыст кӕнынмӕ. Конференцийы ма хайад райстой хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, зонадон архайджытӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады кусджытӕ. Гобозты Агуындӕ, Джиоты Оксана, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Цхинвалы администрацийы культурӕйы управленийы сфӕлдыстадон коллективтӕ концерттӕ ауагътой Ленингоры поселок ӕмӕ горӕт Къуайсайы. Концертон программӕмӕ хаст ӕрцыдысты куыд вокалон, афтӕ хореографион номыртӕ дӕр. Фӕнд ма кӕнынц ахӕм концерттӕ иннӕ районты дӕр ауадзын. Цхинвалы администрацийы культурӕйы управленийы сфӕлдыстадон коллективтӕ бацӕттӕ кодтой цӕугӕ концертон программӕтӕ. Культурон мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты Ленингоры поселочы ӕмӕ горӕт Квайсайы. Сфӕлдыстадон изӕр уагъд ӕрцыд Куайсайы культурӕйы хӕдзары. Сценӕмӕкӕсджытӕн арфӕ ракодта зындгонд зарӕггӕнӕг Икъаты Ну что ж, Милена. сегодня Управление культуры, молодежи и спорта администрации города Цхинвал хотят поделиться с вами частичкой доброты, частичкой хорошего настроения. Я уверена, что нашим артистам это удастся. Ну а от вас требуется ваш оптимизм, позитив, ваши красивые улыбки на лицах и, конечно же, ваши бурные овации. Будут они! Концерты хайад райста хореографион ансамбль «Ирон». Сфӕлдыстадон коллективы бацӕттӕгонд программӕ уыд алыхуызон. Сывӕллӕттӕ бацархайдтой сценӕмӕкӕсджыты сӕ арӕхстдзинадӕй дисы бафтауын ӕмӕ сын хорз зӕрдӕйы равг балӕвар кӕнын. Концерты хайад райстой Цхинвалы администрацийы цур вокалон коллектив «Булӕмӕргъ» ӕмӕ ӕндӕр артисттӕ дӕр. Сценӕмӕкӕсджытӕ алы номырӕн дӕр кодтой къухӕмдзӕгъд. Ахӕм культурон хиирхӕфсӕн мадзӕлтты фӕрцы хъӕуты цӕрджытӕй бирӕтӕ хуыздӕр базоны коллективы сфӕлдыстад. Горӕты администраци ахӕм концерттӕ ауадзынвӕнд кӕны республикӕйы ӕндӕр хъӕуты дӕр. Гобозты Агуындӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд абон. Бӕрӕг ӕрцыдысты республикӕйы иууыл цӕттӕдӕр ӕвзонг дзюдоисттӕ. Уыдон сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой республикӕйы чемпионаты. Хорзӕхджын ӕрцыдысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 165 азы сӕххӕсты цытӕн азы дӕргъы уагъд цӕуынц спортивон ерыстӕ дӕр. Уыдон фӕлгӕтты Цхинвалы дзюдойӕ ӕвзӕнгты хсӕн уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны чемпионат. Ерыстӕ хайад райстой республикӕйы иууыл хуыздӕр ӕвзонг дзюдоисттӕ. Ӕдӕппӕт майдантыл тох кодтой 100 спортсмены онг. Ерыстӕ официалонӕй байгом кӕныны церемонийы ӕвзонг дзюдоисттӕн раарфӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Гасситы Сослан. Ӕнӕхъӕн аз у Къостайы аз. Адӕймагӕн тынг ӕхсызгон у, кӕстӕртӕ хайад кӕй исынц. Мӕ уый тыххӕй мӕ ахӕм фадӕттӕ хъӕуы дӕттын кӕстӕртӕн, уый тыххӕй ма алкӕцы адӕймаг дӕр куыд спортсмен, афтӕ рӕзы ерысты рӕстӕджы. Адӕймагӕн тынг ӕхсызгон у, кӕстӕртӕ хайад кӕй исынц, уый тыххӕй. Ерысты хайадисджытӕм раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны дзюдойы федерацийы президент Гӕбӕраты Инал. Абон у праздник, ӕмӕ нӕ чысыл дзюдоисттӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕ журы ӕнтыстытӕ. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын организатортӕн, ацы турнир, ацы первенство чи сорганизовать кодтой алкӕмӕн дӕр. Ерыстӕ байгом кӕныны цытджын церемонимӕ хайад райстой парламенты ӕвдӕм ӕмӕ ӕстӕм ӕрсидтыты депутаттӕ. Дзюдо ӕмӕ самбойӕ республикӕйы цы ерыстӕ уагъд фӕцӕуынц, уыдоны активон хайад фӕисынц Дзауы районы минӕвӕрттӕ. Ныр дӕр та сты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призерты хсӕн. Ракодтам нӕ спортивный скъолайы Жовай цас сывӕллонӕй фылдӕр ӕмӕ мӕнӕ ерысты хайад исӕм мӕ тыхджын дзӕбӕх рӕсугъд ерыстӕ сты. Сӕ сӕрӕбон бирӕ чи цӕры ме сӕ чи уозыхаудунӕн ма сӕ стыр райгонд стӕм нӕ сывӕллӕттӕн дӕр ӕнтыстытӕ исымӕ бузныг. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ, майдантӕ ӕмӕ кубоктӕй. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн хурбоныгъӕд. Знауыры районы бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 4. Дзауы районы бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 3. Къуайсайы 10 градусы, ӕхсӕвы та 1. Ленингоры районы 10 градусы, ӕхсӕвы та 4. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 10 градусы, ӕхсӕвы та 4. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.